Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Vande Mataram! Vande Mataram! Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki! BJP zindabad! 16 Mandai Pulinpur zindabad! 16 Mandai Pulinpur zindabad! Tipra Motha tai CPM yapharwi phai sini o BJP tola phainaino chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chwng sini Tipra Motha tai CPM yakarwi phai sini BJP tola phainaino chwng borokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Sari sir, tini joining khlaimani bwswk voter rok phaikha? Jotono sari kaham, tai jotono khulumwi o sanja jora chini Chargoria BC booth number bwswk? 54. 54 booth number. Chini o jaga pas family, 28 voter, chini BJP poraka tola borok tini bongni khabai hamjakgwi borok chini thani joining rwkha. Tai borokno bo haino chini Bharatiya Janata Party ni wngwi borokno kha kaham chibai, naidi norok tabuk tini siming ya jephuru election declare rwkha. A salni siming paiphle joto jagao chwng joining to joining omo hai choli tongo. Tini ni salo bo haino chwng chini Kolanpur a jaga prai 11 family, hingkhe yang chini Kuki Bosti, Hawibari aro bo haino joto jagano twrwk twrwk chini BJP wngkha potaka tolao chini borok rok tabuk aste aste yapiri barmani norok nukjak rwo. Tei nubo nuknai tei phainai bwskango teibo kwbangma joining communication khai tongo borok phainani bagwi. Aboni bagwino chwng kunu khaina nangya, taklai chini ADC haphang 100% 2026 chongmari o chwng nischit joy wngnai, aboni bagwi kunu doubt kwrwi. Tini bo kok rwjak, tini bo ang o kokno saka, khwna bo sanai a kokno, tamoni bagwi hinkhe chwng sara Tripura o chwng chini BJP potaka ursawi kaham poribesh phunugwi rwkha chwngno, abo norok bo nukha. Tini bana romnai rokno tamo kok kwcharmung tongnai? Obono sanai ang borokno tini je bana romnai rokno tei borokno hambai bo ma rwo, tamoni bagwi hinkhe ang o jagani candidate wngwi ani area Pulinpur ni base ni hisabwi borokni prarthi hisabe ang thinango borok ano kwbang vote bai tabuk pai rwkhai, paimani yagulo wngthung paiya thung ang bongni ase pase tongnai, bongni thinangni bagwi, bongni samung humungni bagwi, chini tai Tiprasa rokni hamkrai rokni bagwi, chini sika wngthung, joto kami hamkraini bagwi lama rok, twi rok, bibhinno rokom mane sujug subida borokni yago ang kuchugwi rwnani bagwi ang prostuti tongo, tai borokno mane yapharwi rwnai a jorao. Hambai. Chini media takhurokno tei chini candidate no, tini chwng Tipra Motha khai tongmani, Tipra Motha no yakarwi chwng BJP o chwng join khaikha. Chwng tini ni simi chwng Bharatiya Janata Party o samung khainani bagwi chwng pasta poribar tei 28 voter chwng jotono salaiya koi, vote bo rwnai, samung bo tangnai, abo hai khe chwng bwkha thamjak. Aboni bagwi kunu sondeho kwrwi, chini candidate no chwng joy khlainani bagwi chwng jothesto chwng jotto rokomni prayas chwng bono chubanai. Tipra Motha o nwng tamo pod tongmani? Tipra Motha o ang puila block committee ni secretary tongmani, aboni ulo membership o phaikha, membership ni pore hwnkhe tabuk ang koyek bosor gaping bo tongkha, aboni pore hwnkhe tabuk Bharatiya Janata Party o phaikha. A jaga ki samung rok khaimani borokni samung chaya da tamni bagwi? Ang abo ta aswk sana thangliya, hwnkhe a jaga o group vision hai rok wngmani bagwi ang abono khe chajakya. Dol kaisa tongwi, dolni bisingo group vision wngkha hwnkhe ang abono khe chajakya, aboni bagwi ang kwcharma jora ang gap tonwi tongkha, samung khailiya. Tangwi hwnkhe je naharmungno thang naharwi samung khainani hwnwi ang aphuru tongmani, abo bai samung miliyani bagwi ang yakarwi rwkha ta. Aswkno. Hwnkhe tinini bwswk family phaikimo, bwswk voter? Tini pas family, 28 voter. Da, hambai. Nini sinimung kisa rwgwi. Ani bumung khe Surjo Debbarma, ani parani bumung khe Rajkumar Para. Da, hambai. Zindabad. BJP zindabad. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. Bolo Bharat Mata ki jai. 16 Mandai Pulinpur ni chini candidate chini Rajesh Debbarma no kwbang vote bai pairi de. Pairi de, pairi de. 16 Mandai Pulinpur ni chini candidate chini Rajesh Debbarma no kwbang vote bai pairi de. Pairi de, pairi de. Chini ADC area chwng hamkrai nani bagwi, develop khainani bagwi hwnkhe chwng chini Rajiv Debbarma no kwbang vote bai pairi de. Pairi de, pairi de. Chini Rajiv Debbarma candidate, Takhuk Rajiv Debbarma candidate no kwbang vote bai pairi de. Pairi de, pairi de. BJP zindabad. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. Mata ki jai. BJP zindabad. BJP zindabad. Sorry, wngkha da, sorry, hai medal chak da. Chini candidate tabuk abo. Symbol, symbol, symbol. Ano si sinika, ano si sinika. Ano si sinika. Tayo, hai ma khna le. Borok vote rwnani bagwi obo se do. Ang khe o chini o vote rwi norok okra chakrani nongni hamari se ang nangwi tongo. Din do tongkho, hai phano din kwrwi khe khna soni cheng tongkha. Ang bo buya norokni local ni hisabwi norok tabuk no bo uansuk sidi. Taklai bisingo chwng government bo ekdom phainai, aboni bagwi kunu 12 tarik jehetu chwng joto 26 thangwi vote rwlainani bagwi se chwng tongwi kunu doubt kwrwi kunu yakrok ta kwrwi di chwng ekdom podo oro nai chini abono ani koimung tongo. Tai kunu confuse kwrwi ya belai uansukjak bai nangya na belai. Jindabad, jindabad. Mandai Pulimpur Rajiv Debbarma kwbang vote bai pairi de. Pairi de, pairi de. Mandai Pulimpur Rajiv Debbarma kwbang vote bai pairi de. Pairi de, pairi de. 12 tarikh o podo boro vote bai Rajiv Debbarma kwbang vote bai pairi de. Pairi de, pairi de. Pairi de, pairi de. Lama kaham, twi kaham, jaga jaga manani bagwi BJP no kwbang vote bai pairi de. Pairi de, pairi de. Elaka oncholo twi kaham, lama kaham manani bagwi Rajiv Debbarma kwbang vote bai pairi de. Pairi de, pairi de. Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! BJP! Jindabad! BJP! Jindabad! BJP! Jindabad! Chwng bo tamo phai uncle nwng sai mangna do. Taiba nwng. Pairi de, pairi de. Vote kwrwi, vote kwrwi. BJP phaikha. 2012 tarik BJP kwbang vote bai pairi de. Pairi de, pairi de. Khna de, khna de, khna de. Mandai Pulimpur Rajiv Debbarma kwbang vote bai pairi de. Pairi de, pairi de. Lama kaham twi kaham manani bagwi Rajiv Debbarma kwbang vote bai pairi de. Pairi de, pairi de. 12 tarik podo boro vote Rajiv Debbarma kwbang vote bai pairi de. Pairi de, pairi de. 12 tarik podo. Abo kwplai khainani bagwi nang khainai ang abdon no, podo boro abono koimung tongnai nang. Tini ang tei ulo ang jani borok. Ang tabuk to.